Hallelujah. Kan nunnak a kan zohkhenhtu, a kin kilvengtu, kan i ven khawh lomi chungin himnak kan zaangfahtu kan Pathian min thangṭha ko seh. Kan nunnak lamthluan ka zoh ṭhan tikah hin Pathian ka sinah um ko ti ka hmuh khawhnak hi tam ngai a um. Phundang ka chim ahcun zeizong te khan a va si ko lai nain zeizong te khan a va si ko nain kanmah nih kan hmuh khawhmi level te kha a khat lo. Bawipa lawng te kha rak si dih ko. Asinain uh, nawl kan ngaihnak level nih khin zeitiang dah thluachuah kan coter ti si ahcun kan nunnak i Bawipa nih a tuahmi khi 100% si ko hmanh selaw kan nawlngaihnak level a tlawm si ahcun uh, Bawipa a sinak khi kan nunnak i ti Bawipa a rianṭuannak khi kanmah nawlngeih zat ti lawng hmuh khawh a si timi khi kaa fiang thluahmah. Kaa fiang thluahmah. Le uh, zumh cu kan zum dih ko e, Pathian cu kan zum dih ko. Asinain nawl kan ngaih lo tikah cun phundang ka chim tuah lai mu. Nawl kan ngaih lo tikah cun Thiang Thlarau nih khan a kan hngalhter ti lo. Le Thiang the Thiang Thlarau nih a kan hruai tikah khin the presence of God Pathian umpinak khi kan hngalh. Pathian umpinak kan hngalhmi nih khin peace a kan pek. Cucaah cun kan nunnak ah hin a biapi cemmi cu the presence of God kha a si i cu the presence of God kha mi zeicah dah hmual ngeih ti cun a van hngalmi caah Bawipa na ka umpi ko ti na van hngalhmi nih khin tam tuk thluachuah an coter la. Thluachuah an coter la. Le caan tampi ahcun Bawipa nih a ka umpi a kan umpi ko zong ah Bawipa nih a ka umpi ti kan hngalh lo caah khi kan hngalh lonak nih khin phundang kan chim si cun Bawipa kha ṭih ding tu a kan ṭihter lo. Bawipa khi upat ding tu a kan upatter lo. Bawipa kha lawmh ding tu a kan lawmhter lo. Asinain kha Bawipa sinak kha kan nun ah kan van hngalh thluahmah tikah khan lawmhnak a chuahter, daihnak a chuahter, hnangamnak a chuahter. Cucaah cun ka chim lengmang tawn. Nihin ah kan nunnak ah hin a biapi tuk i ti ka ruahmi cu kan nun ah Bawipa na zeitindah rian a ṭuan? Ka family ah Bawipa zeitindah a ṭuan timi nangmah le ṭuannak kha zoh si loin Bawipa le a ṭuannak tu kha kawl kawl a si ahcun Thiang Thlarau in bawmh la. Cucaah cun bawmh timi cu a kawlmi kha bawmh hna, a kawlmi kha bawmh hna. Le cu Thiang Thlarau cu uh, bawmtu timi leikap in van char ta usih law asilole fimchimtu, lam hmuhsaktu, a phunphun in rian a ṭuan Thiang Thlarau cu. Asinain atu ka van chim duhmi cu bawmtu timi leikap tein ka van chim ta duh. Zeiruangah nihin ah caan tampi ahcun aho hme Pathian nawl cu a ngai kho la timi tiang kha a um tawn i aho aho hme Pathian lung a tong kho la timi kha a um tawn. Cucu pei kan chimmi cu. Cucaah nawlngaih kan timi khi a tuahnak le a si lo ka van ti lengmang mi kha mak ka si cu. Zeiruangah lungput lei kap a si caah khan kha lungput lei kap ah khan tahchunhnak ah atu hin America ram nan duh maw kan ti hna ahcun na fimthiamnak kha kan hal lo cu. Na ṭhawnnak kan na thil ti khawhnak kan hal lo. Rat na duh maw timi te kha na thinlung te kan halmi si cu. Le na rian cu siapa phaisa ka ngei lo e ti khan rian si lo. Kei cu ca ka thiam lo e ti khan rian si lo. Rat na duh ve maw kan timi kha a za. Cucaah Bawipa nih bia a chim tikah hin kan pem dingmi cu amah nih ṭuanvo a lak dingmi a chim ee ti ka chim ka duh. Zeiruangah minung cu zumh awk tlak timi kan chim lai mu. Zumh awk tlak timi cu a chimmi ṭuanvo a lami kha zumh awk tlak cu an si. Kan nolh lai. A chimmi ṭuanvo a lami kha zumh awk tlak timi cu si. Cucaah cun Pathian cu a chimmi kha ṭuanvo a lak khawh zungzal. Kan nolh lai. Pathian cu a chimmi kha ṭuanvo a lak lengmang caah zumh awk tlak a sinak kha um. Cucaah cun cu bantuk zumh awk tlak a simi lawng cu mi nih an zoh chih hna. Cu bantuk zumh awk tlak a simi lawng cu mi nih an zumh hna. Mi nih an zumh hna. Cu bantuk zumh awk tlak a simi cu mi nih an bochan fawn hna. Cucaah cun mi nun thlennak ding ca hin kanmah kha zumh awk tlak si har tak. Khuaruahhar si. Nain kha zumh awk tlak sinak ding caah cun Kan bia kha ṭuanvo a lami kan si hau. Le ka hei chim duhmi te cu Pathian hi zumh awk tlak a si caah kan zumh ngam ee ti kha chim ka duhmi si. Zumh awk tlak si hlah sehlaw kan zum ngam hnga lo. Cucaah cun kan i bochan ngammi cu a chim ning in a tuah lengmang caah a bia a pelh bal lo caah cucaah kanmah lei thil ti khawhnak Bawipa na kan hal bal lo. Zeitik hmanh ah. Never. Kanmah lei thil ti khawhnak ai bochan bal lo Pathian nih khuaruahhar si. Cucaah cun Pathian a sinak kha kan pemh chin lengmang hau. Cucaah cun tuan deuh kan chimmi principle of lordship kan hnu zarh kan chimmi principle of lordship Bawipa a sinak God is king Pathian kha siangpahrang a sinak siangpahrang cu aho dah kan bawmh khawh hnga tuak hmanh u siangpahrang lawng nih ruahnak kan cheuh khawh siangpahrang lawng nih a kan uk khawh siangpahrang lawng nih nawl a kan ngeih khawh kanmah nih nawl kan ngei kho lo we cannot own God he own us Kha zong kha philh lo ding. Pathian hi kan ngei kho lo. Amah lawng nih a kan ngeih khawh. Khua hi kan ruat deuh lo. Jesuh ka ngei kan ti tawn le Jesuh hi kan ngei lo. Amah nih kan ngeihmi kan si. We are his properties. He is not our property. Khatiang kha pem a hau rih. Cucaah kannih cu Jesuh ka ngei kan ti caah khan zeidah kan hman nan ngei maw? Jesuh ka ngei na ti sual si ahcun ṭih a nungmi kan chim la. Jesuh na hman te la. Jesuh na hman te la. Jesuh na hman tik puan nangmah sunparnak a lang la. Asinain Jesuh nih a ka ngeih na ti ahcun amah nih an hman te la. Jesuh ngeihmi ka si na ti peng ahcun amah nih an hman te la. Ngeihmi thil cu a ngeitu nawl a si. Cucaah cun Jesuh ka ngei na ti ahcun nangmah nawl si lai Jesuh kha. Jesuh si lai. Cucaah cun nihin Laimi tampi cu Jesuh ka ngei kan ti le Jesuh kha kan hman thluahmah ko. Thiang Thlarau ka ngei kan ti le Thiang Thlarau kan hman thluahmah ko. Cucu ṭih a nung taktakmi cu si. Khakha authority um loin mah sunparnak caah hman kha ṭih a nung takmi cu si. Cucaah nihin a caan tampi ahcun kan i chuahsual lengmang nak le kan retheih tawnnak khi cucu kan hmuh ning kan hmuh ning kha ai palh caah cucaah cun Jesuh hla kan phuah zongah Jesuh ka ngei ti kan phuah tikah khin a palh ka ti lai lo mu a hmuh ning ngakchia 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 hmuh ning thil hmuh caah si ngakchia te thil hmuh ning hmuh caah khan Jesuh ka ngei kan ti le kan i uar tuk Laimi nih kan uar cem cu Jesuh ka ngei ti si Jesuh ka ngei zei hmanh ka ṭih lo Jesuh ka ngei zei hmanh ka a zei ka ti la khi phundang ka chim cun Jesuh ngei kan timi khi mi zeirel nak kan phan mi cung kan ah kan phan mu tangdor nak kan phan ai sai lo Jesuh ngei timi khi tangdor bak lo cucu nan dul le rak ngiat te hna u Jesuh ka ngei zeihmanh ka herh ti lo timi pawl khi ṭihnung tak mi an si kha ka zong kha thuk deuh tein van rual ri a hau cucaah zeiruang ah the principle of lordship kan thlau caah khan Jesuh kan ngei timi kan phan. Asinain the principle lordship kan pem ahcun Jesuh na kan ngeih timi kha kan pem la. Jesuh na kan ngeih timi kan pemnak cu the principle lordship kan pem caah a si. Cucaah kan hnu i ka chimmi ka highlight ka van tuah ṭhanmi si mu nan nan phil sualnak hnga lo. Cucaah cun Jesuh ngeihmi kan si ti ka chim ka duh. Kanmah nih Jesuh kan ngei kho lo, amah ngeihmi kan si. Amah amah belte a nawl ngaimi kha a min ṭhawnnak nawl hman a min ṭhawnnak hmannak nawl a kan pek kha. A nawl a ngaimi kha a min a min hmannak nawl a kan pek. A min hmannak nawl a kan pek. Na nawl a nawl na ngaih caah. Cucaah cun authority a um tikah khan power kha a lang. Zei power? Jesuh Khrih ṭhawnnak kha a lang. Cucaah uh, Peter le Johan zong nih khan Bawipa nawl an ngaih caah the priest lordship kha an pem caah an pem tikah cu kha zawn an pemnak tik chim ta lai mu. An an pem caah khan Bawipa nih nawl a pek hna ning tein Thiang Thlarau hruainak chungin kha mipa na kan halmi hi kan ngei lo sihmanhsehlaw kan ngeihmi kan in pek lai timi te kha biathli kan chim hna la Pathian dawl a ngaimi cu Bawipa nih a kan pekmi lawng kan ngei. Bawipa pek lomi phung kan ngei lo. Bawipa nih a kan pekmi lawng kan ngei. Bawipa nih a kan pek lomi kan ngei lo pakhat. Cu Bawipa pek ti hmanh cu phundang ka chim la thuk deuh in amah le a caan te ah Bawipa nan pek te la amah le caan te ah an pe cia la lo an pe cia la lo amah le caan te ah an pek te la mah khate zong kha a biapi tak hi timing his timing Cucu zei si amah sunparnak ca ding ah thil a tuahmi ka si. Amah timing a rian ṭuan. Khatiang pem a hau. Cucaah cun khakha Peter le Johan nih mizengpa an damter timi kha zak zo hmanh u law event a si event event. Asinain belte ai ṭial lomi cu cu bantuk in mizaw an van tamter an damter hlan ah khan Bawipa he an hawikomhnak le an lungput vialte an ruahnak vialte kan hmu kho lo. An put le an lungput vialte kan hmu kho lo pakman. Khakha relationship chungah khan a phi hong langmi te khi si. Na belte mitthli pak kan chim na la. An van damter tikah thil hong cangmi um. Kha nawlngaih nawlngaih nih zeidah a can tikah nawlngaih nih zeitindah lungput lei ah thluachuah kan coter mi ka chim la mu. Nawlngaih in thil kan tuahmi nih Kha Jesuh a ngeimi nih Jesuh kan hman tikah le Jesuh ngeimi nih nawl kan ngeih tikah zeidah ai lo lo ti ka chim la. Peter le Johan nih hin Jesuh an ngei lo, Jesuh na ngeih hna caah Jesuh nawl peknak in Thiang Thlarau hruainak in kha mi zengpa kha an damter. Asinain thil a hong langmi cu kha a dammi pa an van hmuh i Peter le Johan an van thangṭhat hna tikah khan a lang cang kha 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 khan khan a hong a long cangmi cu hi hi a damtertu pa hi kanmah kan si lo an ti cang kha kanmah kan si lo an ti cang cu atu nang le kei te kan teng ha maw tok manu kha lio ah khan cun kan tlang kan ar la le kha kha si ko kan ti ko lai cu ti kan uar tuk cang la mah khan cun nan ka hmu ko lo maw kha khat tluk khan bawipa nak a hman kan ting ha le phorhlawt ruam kai kan um hnga cu kha zo manu amak khawh ning cu kha kha si kha a thei tlai te lawng a humi pawl caah cun thihnak si cang asinain a process cu kan van luh ahcun zeitluk in thlabuai panawn vai ngai ti fian a si ahcun zeiruang ah an fian cikcek mi cu Pathian cu amah timing ah amah nih rian ṭuan kha. Pathian cu amah timing amah nih rian ṭuan. Cucaah tutan zong hi amah nih a van kan onmi te kha a min ṭhawnnak kan van hman i amah min ṭhawnnak nih a damter. Kanmah kan si lo. Keimah ka si lo timi an hngalh. Kei kanmah kan si lo timi an hngalh kha. Cucaah kanmah kan si lo ti a hngal lengmang mi kha dan si ti si ahcun cunglei nawl peknak loin zeihmanh a tuah khomi kan si lo tin peng pengmi an si. Khakha the principle of lordship. Bawipa nawl pek loin zeihmanh a cang kho lo. Cucaah cun hi thil vialte hi Bawipa tuahmi a si, Bawipa ṭhawnnak a si kha biaknak minung Lai miphun nih cun Bawipa kan hmur kan i Bawipa ti dih ko. Kha biak hna la mu. Na thinlung nih Bawipa a si a timi le na hmurka i Bawipa a si a timi ai khah lo nak chim la. Minung tampi nih cun Bawipa a si kan van ti lio ah khan kan chung lei ah khan minung thangṭhatnak kan duh. Minung hlornak kan duh. Minung cohlannak kan duh. Minung recognize tuahnak kan duh. Khate kha khate kan hmur kan chim lih si cang. Kan hmur kan si Bawipa tuahmi kan ti ko buah khan kan chung te ah phorhlawtnak a um. An kan thangṭhat lo ti kan lung a fak. Kha an kan cong lo ti kan lung a fak. Na ṭha na fel kan ti lo tikah kan lung a fak. Ka ka te kha si kan hmurka lawng nih Bawipa sunparnak a pek i kan thinlung a pek lo caah a si. Nain kan thinlung taktak nih Bawipa sunparnak a pek ahcun kanmah an kan soisel tikah kan kan ngaihchia lo. Kanmah kha zeihmanh na si lo an kan ti zong kan ngaihchia lo. Cucu mah le mah i dahnak in hngalh khawh a si. Nihin ah ka nun ka thi thil Bawipa na tuahmi hin keimah nih ma sunparnak co ka duh Bawipa na sunparnak ka pek timi cu na thinlung nih toidornak ah na phanh khawh si ah khan cun cucu Bawipa sunparnak na pek khawh ti a fiang. Sihmanhsehlaw thinlung ka phorhlawnnak a phanh sual si ahcun Bawipa sunparnak na pe lo ee timi zong kha a hong langhtertu si ti kha langhter ka duh kha. Cucaah kan hnu zarh ah khan the principle of lordship timi le the principle of obedience timi kha kan van chim ti. Atu cu a pathumnak ah the principle of faith. Atu principle ka chimmi vialte hi nan fiannak ding caah cun kan nun him te a vengtu a si ti kha langhter ka duh. Hi principle hi na pemh lo ahcun na nun a him lai lo. Na nun a him lai lo. Khat lei ka chim si ahcun na nun a him lai lo ka timi cu na nun kha Bawipa nih a tinh ning in kal lai lo. Nangmah duh ning kal la. Nun him kan timi cu mah duh ning a kalmi si lo. Bawipa duh ning a kalmi kha a himmi cu si. Zei ruangah kanmah te kan i sermi si lo. Bawipa nih a kan sermi si caah a kan ser hnawhchannak tete kha a kan ser hnawhchan i nun kan thiam khawhnak ding caah principle tuah chih. Principal tuah chih. Le principal zong khan nan van pemh chin ding caah khat lei ka chim si ahcun TV TV khi control an tuah lai i kha control kha amah control te a simi lawng nih TV kha on khawh. Zeiruangah kha kha principle a si. Kha ta kha sining kha an rak tuah. Cucaah a sertu pa nih thil a sermi kha a zohkhenh ning a ṭialmi vialte kha principle cu si. A zohkhenh ning ṭialmi vialte khi. Cucaah kan nun zong hi Pathian nih a ser tikah hin a zohkhenh ning maintenance mirang nih mu maintenance tuahnak ding caah khan principle a kan pek. Le principle ning tein kan nun kha apply mu principle kha kan nun apply kan tuah khawh tikah khan kan nun kha a dam. Kan thinlung a dam, kan ruahnak a dam, kan hmuhning a dam, kan taksa zong a dam. Asinain kha principle kha kan hngalh lo ahcun kan mah duh kan hman cang. Atu ah keimah zong ka si ko, thil ka cawk tikah minu rel ka hmang tawn lo. Minu rel lo ka thiam ko la ti phun ka tuah tikah cun a donghnak ah thil pakhat te a hram lei but ning mi kha a van hlei tikah cun ka hlawh ṭhan dih a hau. Khakha nawl ka rak ngei lo caah. Cucaah ka chim duhmi cu Pathian in kan pum in structure a tuah tikah khan how is function kan pum rianṭuannak ding vialte kha principle rak tuah dih cang. Kha principle a tuahmi ning te kan kal si ahcun kan nun kha a nun sau, a ngan a dam, a chan a sau. Sihmanhsehlaw principle lo ning in kanmah duh kan hman tikah cun kan nun tawi, kan chan zong a tawi. Kan nun a tawi le chan tawi kha ka pe kha mu. Nun ka timi cu kanmah pumpak nun kha. Chan ka timi cu techin fapar tiang. Kan tuahmi nihin i kan tuahmi thil vialte techin fapar tiang thluachuah an comi khi chan sau ka timi cu si. Asinain kanmah nawlngeihnak i kanmah nunnak chung i kan ngandammi le kum tling te kan nunmi kha nun sau ka timi ka si. Khakha zong kha principle zulh a hau. Principle zulh a hau. Kha principle na zulh lo ahcun a zeiti hmanh si kho la lo. Tahchunhnak ah atu hi kan kan thin a hanmi khi principle chungah kan um lo caah a si. Principle kha hngal usih law cu kan thin a hang la lo. Ka principle kan hngal lo caah kan thin a hang. A sullam thin han timi cu a si. Principle kan zulh lo caah khan thil kha thil kha a tluang ti lo, a tluang ti lo. Kan nunnak lam tluan tluang ti lo. A tluan ti lo caah khan thinhannak a ra, ingpuannak a ra, ingpuannak a ra. Pathian nih a kan ser ning in thil kal ti lo. Pathian nih a kan timhtuah piak ning thil kal ti lo. Le atu hin kan nan ka zum maw? Na nunnak hi Pathian duh ning tein hmang law na si vang hnga maw? Ka zum lo. Na nun hi Pathian duh ning tein hmang thiam law na ngaihchia hnga maw? Ka zum fawn lo. Cucaah cun ni kan ngaihchiatnak le kan thinhannak le kan phunzainak vialte le kan rawhnak vialte hi principle chungah nun lo caah a si. Cucu atu hi nan pemh thluahmah la. Nan pemh thluahmah la. Cucu principle cu phunnak kan chim si cu kan nun ka si ko. Kan nun ka si ko. Kan nun kan nun kha him tein a chiatu, kan nun kha a kilkawitu, kan nun a vengtu kha principle pi si. Kha principle pi kha mi zei fa man in lon kho nga lo. Mirum zong le lon nga lo, sifak zong le lon nga lo. Mihrut zong lon nga lo, mifim zong lon nga lo. Principle cu PhD zong lon kho lo, doctor zong na lon kho lo. Kha kha zong kha pem rih a hau. Cucaah cu ka chim principle hi zei a rel lomi cu zei an rel lonak nih khan a hrawh thluahmah ko hna la, a hrawh thluahmah ko la. Sihmanhsehlaw principle kha a upatmi cu a upatnak nih kan thluachuah coter thluahmah ko la. Kha zong kha van langhter ṭhan ka duh. Kha cucaah cun pakhatnak ah the principle of lordship, pahnihnak ah the principle of obedience. Obedience. Cu khawh cun the principle of faith. Faith is the currency of the kingdom. Faith zumhnak hi pennak ahcun phaisa a si ti kha chim ka duh. Kha kan chim tawn lai mu. Rawl vialte kha phaisa in kan cawk. Phaisa in kan cawk. He rian kan ṭuanmi vialte kha phaisa kan hmuh. Cucun kan nun pawcawmnak ding cun phaisa kha a mengsor pakhat ah kan hman. Le hika zawn ah hin Pathian pennak zong ah hin zumhnak hi currency si ve. Cucaah cun thil kan herhmi vialte khi phaisa in kan va cawk bantukin Pathian pennak ah hin kan nun i herhmi vialte hi zumhnak in kan kalpi. A foundation pi si zumhnak kha. Zumhnak kha. Cu cu zumhnak a chekhan ngei loin nawl ngei kha na kalpi kho la lo. Zeiruangah zumhnak cu a bia in a ra. The truth in rami si zumhnak cu. Cucaah minung tampi nih mah le zumhnak timi kan chim tawn. Mah le zumhnak timi kha na palh lai lo nain Bible ah cun zumhnak pakhat lawng a ṭial. Bible ah cun zumhnak pakhat lawng um i cu zumhnak cu si ti sin Pathian thinlung a rami bia. The truth. The truth timi cu Pathian thinlung a rami ai thleng bal lomi, mu ai thleng bal lo bi. Biahmaan a si lo, biatak tiah ka chim lai mu. Cucaah biahmaan le biatak timi kha nan thleidan thiamnak ding caah Lai Bible ca hin biahmaan ti khi a ṭial ngai tawn i biahmaan timi kha a palh ka ti lai lo, a hmuh ning a si caah ka respect. Asinain kei nih cu ka thleidan. Ka thleidanmi cu Pathian thinlung a rami kha biatak ka ti i minung thinlung rami kha biahmaan ka ti. Zeiruangah biahmaan cu ai thleng lengmang. Biahmaan timi khi a hmunhma nih a neih. Hika hmunhma i hmunhma i a hmaanmi khi bi a hmaan kho ti la lo. Bi a hmaanmi khi si a hmaan kho ti la lo. Amah a zawn te lawngah bia kha a hmaan kho. Minung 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 sinak cu minung thinlung rami cu. Asinain Pathian in a rami biatak cu khoika poah a hmaan, khoika poah a dik. The truth a ai thleng bal lo. Biahmaan cu ai thleng lengmang. Biahmaan cu ai thleng lengmang. Phun ka chim la mu. Nangmah le keimah hmuning ai thleng lengmang nain Pathian hmuning ai thleng lo. Ai thleng ti lo. Kha zong kha van pem ṭhiamṭhiam a hau. Cucaah faith timi zumhnak kan timi cu pennak i a phaisa si e ti kha langhter ka duh. Cucaah Hebrew 11 paruk ah khan zeidah kan hmuh ti si ahcun without faith zumhnak tel loin ti it is impossible to please God. Pathian lawmhter khawh si lo ee a ti. Pathian lawmhter khawh si lo ee a ti. Kha. Pathian duhnak a tling ti si rih lo. Pathian a lawmhter ee ti si. Kha. Asan lawmhter kha a hmasa. Lawmhter kha hmasa. Minung hi kan i lawmh tikah cun kan thil ti khawhnak vialte a chuak. Cucaah cun faith nih hin Bawipa a lawmhter. Bawipa a lawmhter bak. Minung hi an in zumh hmasa lo cun na thil ti khawhnak na mang kho la lo. An zum lomi hna sinah hin na thil ti khawhnak na hmang kho la lo. Cucaah Pathian zong hi kan zum hmasa lo ahcun a thil ti khawhnak rianṭuan kho lo. Rianṭuan kho lo. Cucun a ṭhawnnak kha zumh a hau. A fimnak kha zumh a hau. A hngalhnak kha zumh a hau. A dawtnak kha zumh a hau. A velngeihnak kha zumh a hau. A zaangfahnak kha zumh a hau. A ṭhatnak kha zumh a hau. Zumh a hau. I bochan a hau. Minung hi kan i bochan tikah kan thil ti khawhnak khi a chuak. Cucaah cun bochannak nih hin thil ti khawhnak a ratter ti philh hlah u. Bochannak nih hin minung hi an kan bochantu sinah cun kan thil ti khawhnak kan hman khawh dih. Nan zum a zum lo dek. Atu hin innchungkhar zong hin kan pakhat le pakhat kan i bochan lo caah khan mu kan thil ti khawhnak kan hman piak kho lo. Minung cheukhat kan nu le pawl cu na nan men lo caah khan nan vale nan bochan kho ti hna lo. Bochan na tlak lo tuk nan ti lengmang hna le molh nan tuah cu. A thil ti khawhnak pakhat man mang kho ti lo. Pa a si zong hmang kho ti lo. Nu bantuk um cang innchungkhar ah khan. Nu bantuk pi khan a ṭhu ko le khua ruat le nangmah lawng an zoh cang le zeihmanh khua khang thiam ti lo. Aw kha kha pawl kha el si nai bochan ti lo caah a thil ti khawhnak na sung dih. Minung hi nai bochan lo ahcun a thil ti khawhnak na sung dih la na sung dih la. Bawipa nih na va mang thluachuah an pek duhmi vialte kha zumhnak um ti lo caah feh um ti lo caah khan na va sinin thluachuah na hmuh ding vialte sung dih bak ko la. Cucaah hitin kan chim mu kan nu le vialte nan va le nan va le thil ti khawhnak vialte nan co khawh lonak khi nan zumh hna lo caah a si ti kha langhter ka duh. A si ma si lo dek. Zeitindah mi na zumh lo cu a nawl na ngaih khawh la? Zeitindah zum na zumh lomi cu a nawl na ngaih khawh la? A nga lo, na zumh a hau. A foundation cu zumh ah cu foundation cu. A foundation bak si. Zum lo cun mi zeidah a nawl ngai kho la? Cucaah cun mi khi na zumh deuhdeuh hna poah ahcun an nun in thluachuan zo thluahmah la. Cucaah cun dik chim la mu. Na zumh lomi hna paoh sin thluachuan co ti lo. Na zumhmi hna sin paoh thluachuan co cang la. Ha, nangmah nawl i thim. Nangmah nawl. Cucaah cun zumh awk tlak lo an timi hna zong khi va zum hna law thluachuan ai copi la an sinin. A mak taktak cu tuk cun zumhnak cu ṭhawng. Minung hi zum lo kan duh bak lo. A kan zum lo si kan thil ti kan hmang kho bak lo. A kan zum mi sin lawnglawng ah kan thil ti kan man khawh. Cu zong ten pem a hau. Cucaah Pathian cu kan van zum mi kha a lawm tuk, a lawm tuk. Zeiruangah Pathian a sinak kha kan cohlan caah. Pathian timi cu khan cun siangpahrang a si. Nawl ngeitu a si. A ṭhawngmi a si. Thil vialte a hngal dihtu a si. Timi kha kan van hngal caah kan zumhmi cu si. The truth cu. The truth cu Pathian sinak vialte a chimtu kha. The truth cu Pathian sinak vialte a langhtertu kha the truth cu si. Cucaah cun the truth cu Pathian mui a langhtertu kha si. Kan lai mu. The truth is to manifest the reality of God. The truth reveal the true reality of God. Pathian a sinak taktak a langhter tu the truth cu si. And the truth itself is God. But amah biatak hrimhrim zong kha Pathian cu si fawn. Pathian si fawn. Cucaah cun biatak popo nih cun cucaah cun biatak maw biahmaan timi kha na thleidan khawhnak ding ca hei kan chim la. Biatak nih cun biatak nih cun Pathian sinak chung an hruai lengmang la. Pathian an hruai lengmang la. Pathian an hruai lengmang tu kha the truth cu si, biatak cu si, biatak cu si. Cucaah Thiang Thlarau nih khan zeiti biatak chungah an hruai hna lai ee a ti. Cucaah cun Thiang Thlarau nih zeidah kan bawmh na hngal maw? Pathian hngalh chin lengmang kan bawmh. Thiang Thlarau nih hin kanmah hngalh chin lengmang si lo, Pathian hngalh chin lengmang kan bawmh i Pathian kan hngalhnak tu nih khan kanmah kha kan hngalhter chin. Kanmah hngalh ra hmasa lo, Pathian hngalh ra hmasa. Cucaah cun Pathian a hngal lomi nih cun anmah le anmah an hngal lo hrimhrim. Amah ka khan ngam. Pathian hngal lo in mah le mah hngalh khawh si lo. Cucaah minung tampi hi Pathian an hngalh lo caah anmah le anmah an hngal kho lo i an nunnak kha ningcang lo an hman. Ningcang lo an hman. An nunnak an hrawh. An nunnak kha hmual an ngeihter lo. Khakha Pathian hngalh lonak rami si ti ka langhter ka duh. Cucaah Pathian hngalh ra hmasa. Asinain kha Pathian hngalh cu aho thawng kan hngalh khawh? Thiang Thlarau thawng in. Thiang Thlarau thawng lawnglawng in Pathian hngalh khawh a si. Thiang Thlarau lo in mi zei fa hmanh nih Pathian hngalh khawh a si lo. Ti zong kha van langhter ṭhan ka duh. Cucaah the power of faith or the principle of faith Cu Hebrew 11 paruk chungah zumhnak tel loin mi zeihmanh nih Pathian lungton khawh si lo ee. Pathian kha ai lawm cang kha. Number one, Pathian ai lawm cang. Number two, Mark kan zoh tikah Mark kha cu van kau ta ka duh ti. Mark kan zoh tikah zeidah kan hmuh khawh ti si ahcun Mark a ngan 11 a hme 22 ah kan hmuhmi te um. Mark A ngan 11 a hme 22. A hramthok bak khan parenthesis chungah a ṭialmi cu Mirang ca ka rel lai ci mu. Have faith in God. Have faith in NIV ka rel. Have faith in God. Pathian chungah khan nan zumhnak chia u. This is true. Have ngei a ti. Khoika Pathian chungah khan na zumhnak kha chia nangmah chungah chia lo. Have faith in you a ti lo. Have faith in God a ti. Cucaah cun nina ramdang an kan cawnpiakmi cu self confidence mah le mah i zumh kha an kan cawnpiak. Mah kha mah le mah i bum le mah le mah i bochan in kan cawnpiak. A zang kan chim na la mah le mah i zum mah le mah bochan timi cu Bawipa nawl ngai lomi pawl ca si. A palh lo. Zeiruangah Bawipa an i bochan khawh ti lo caah khan anmah le mah te an bochan a hau. Oh. Asilole midang an bochan a hau. Cucun Bawipa ai bochan kho lomi cu bochan dingmi an kawl. Tikah independent a phan cangmi cu anmah le anmah an bochan. Anmah le anmah an bochan. Kha. Cucaah hika hin mah le mah bochan cu khoi kan dah rat Bawipa i bochan khawh lo na ra e ti ka langhter ka duh. Bawipa i bochan khawh ti lo ahcun mah le mah bochan a hau ko cang. Cucaah amah le mah aa bochanmi cu Bawipa aa bochanmi le amah le mah aa bochanmi ai khah lonak chim la mu. A phi a riza ai khah lonak. Thil na kalpi tikah keimah le keimah ma kai bochan Bawipa na ka bochan timi hngalh na duh ahcun hitin hin check khawh si. Nangmah na, na hngalh lo kar in nangmah naa bochan sual si na lung a dong lengmang la. Na lung a donghmi nih a langhtermi cu a dong khomi kha nai bochan ti a fiang. Na lung a dongh lomi nih a langhtermi cu ruahchannak an pe kho pengmi nai bochan ti a fiang. Cucun ruahchannak dong lo na kan pe khotu cu Thiang Thlarau ṭhawnnak a si. Pathian ṭhawnnak a si. Cucaah Pathian ṭhawnnak a dih kho lo, a dih kho lo. Nangmah le keimah ṭhawnnak a dih kho. Cucaah cun a dih khomi ṭhawnnak naa bochan poah ah na lung a dong la. Sihmanhsehlaw a dih kho lomi ṭhawnnak naa bochan poah ahcun na lung a dong lai lo. Cucaah cun lungdong cu lungdong cu a dih khomi ṭhawnnak i bochannak ra e ti kha langhter ka duh. A dih khomi ṭhawnnak ṭhawnnak si ve ko cu. Ṭhawnnak si ve ko a dih khomi sinak a dih khomi. Mi ṭhawnnak naa bochan sual si ahcun an ṭhawnnak a dih tikah na dih ve. Nangmah ṭhawnnak na bochan si ahcun na ṭhawnnak a dih tikah a dih ve. Cucaah minung hi ruahchannak aa ngei ti lomi cu nun an huam ti lo. Kan on lai. Nun nun a kan huamtertu khi desire desire for life nun na nun a kan duhtertu khi ruahchannak si cu. Ruahchannak nih khin nun a thawtter. Ruahchannak nih khin nun khi thazaang a pek. Thazaang a pek. Cucaah cun nifatin kan nunnak in kan ruahchannak kan thazaang si ti kha langhter ka duh. Cucun harnak vialte zong khi ruahchannak a um tikah kan tei khawh. Ruahchannak a um lo ahcun harnak cu kan tei kho ti lo. Kan ol lai mu. Harnak vialte kan tei khawhnak khi ruahchannak a si. Ruahchannak. Kha ruahchannak kha khoika in dah rat? Unlimited source a simi Pathian ṭhawnnak an ra. Unlimited source. Limited si lo. Limited si lo. Cucun nai bochanmi khi limited a si sualnak hnga lo. The principle of faith timi khi na pemh a hau. The principle of faith nih cun unlimited a zuan hnawh zungzal la. Limited si la lo. Cu cong cu na van pemh rih a hau. Cucaah have faith in God. Jesus answer, Jesuh Khrih nih khat khat a leh hna ee ti. Truly, kha biangai kan chim hna ti biatak tha te kan chim hna biatak te kan chim hna. I tell you kan chim hna. If anyone say this mountain, mi pakhat kan nih hi tlangpi hi ti go and throw yourself kal law nangmah lengmah kha i hlonh tuah into the sea tiah rili ah a ti si ahcun does not doubt in their heart ka hin a thinlung chungah lunghrinnak a ngeih lo ahcun ti cang kha lunghrinnak cucu event te lawng a si lunghrinnak hi khoika in dah ra ti ti ahcun nawl ngeih lonak ra ti ka langhter ka duh Hika zawn ah a van langhtermi cu nawl na ngeih ahcun a ti, nawl na ngeih ahcun thil na ton tikah khan ti na lung a dong lai lo nak si. Nawl na ngeih ahcun harnak na ton tikah khan na lung a dong lai lo ee tinak khi si. Yet ṭhat na zoh hmanh bia hi doesn't doubt does not doubt lunghrinnak a ngei lomi in their heart an thinlung chungah a ti lunghrinnak but believe that na zum lunghrinnak ngei lo na zum i what they say will happen a chim an chimmi kha a tling lai tiah na zum si ahcun it will be done for them An ca tuahpiak a si lai ti ko. Tuahpiak a si lai a ti bak ko cu kha. Khaka man zo law. Event ahcun event ahcun lunghrin lo cu atu zong hi mu thil khi nan nunnak van bi cio hmanh u zumnak kan ngei kan ti cio ko cu te. Asina belte in harnak nganpi ka ti ko la kanmah le zawn cio in kanmah le zawn cio in kan kan thil ti khawhnak nih a phanh ti lomi harnak ti ko usih kan nun nih a phanh lomi harnak kan phanh bu ahcun zumhnak kan hmang kho ti lo. Cucaah cun ni nai na thil ti khawhnak a um ti lo hnu ah ruahchannak na ngeih ahcun zumhnak na ngei ti fiang. Asan na thil ti khawhnak chungin na hna ngammi zumhnak si lo. Na thil ti khawhnak chung na hna ngammi cu zumhnak si lo, zumhnak si lo. Zero zumhnak timi cu khoika dah a lang? Na thil ti khawhnak a dih tikah a lang, a lang. Cucaah cun phundang ka chim si ahcun a lang ti tikah na hmuh khawh ding in tinak a rak um peng ko nain a rak um peng ko nain na thil ti khawhnak a dih tik lawng khan nangmah in hmuh khawh cang ai. Tuan tein rak hmu kho cia law tuan tein rak hmang law cu hmual a ngei tuk ko hnga nain na thil ti khawhnak a dih hnu lawng ah khan a hmu khomi na si cang caah cu nih zeidah a langhter? Nangmah bochan khan nai thok caah a hramthok te khan Bawipa boche thok law mu asiloah tahchunhnak ka lak te la mu atu khimot ministry hi phaisa ai thok lo Bawipa ai thok cucaah phaisa phaisa nih pakhat man kan hnawh lo pakhat man kan hnawh kho lo zeirong ah kan thinlung ah phaisa ai tel lo phaisa ai tel lo phaisa hmunhma kan pe lo Bawipa lo hmunhma kan pek Cucu hmual ngei takmi si. Ka chim duhmi na nunnak ahin Bawipa mah source a si, phaisa dah source a si timi kha nangmah tein van in zoh hmanh. Na thinlung nih khin hleng lo tein, i hleng lo tein, na thinlung nih khin hnangamnak ding ahin hnangamnak na thinlung nih hnangamnak mun ah phaisa ka ma source nai hman maw asiloah Bawipa dah source nai hman kha tuzing ah hin challenge tuah kan duh hna. Tuzing kan challenge hna. Faith timi hi kan peknak ding caah the principle of faith timi kan peknak ding caah na thinlung nih hin phaisa maw a nunnak ai bochan Bawipa dah ai bochan ha ai fiang bak ko la ai fiang bak ko la cucaah phaisa ai bochan ahcun phaisa a um tik in hna ngam la Bawipa bochan ahcun Bawipa um tik in hna ngam ve la. Asicun phaisa a dih kho, Bawipa dih kho lo, khate. Na bank account a dih kho nain Bawipa dih kho lo. Kha cucaah cun unlimited source maw nai bochan maw limited source nai bochan. Limited source bochan kha amah zawn te cun hmual ngei lai nain ri an ngeih lengmang caah an ri a dih ahcun nan dih ve ko cang. Nan dih ve ko cang. Kan dih ve ko cang. Sinain Bawipa a zumhnak a bunhmi cu unlimited a dih kho lomi Bawipa a zumhnak a bunhmi cu phaisa nih hna a hnawh kho ti hna lo. An bank i phaisa a um le um lo nih hna a hnawh kho hna lo Bawipa um cun za. Cucaah Jesuh Khrih kha khoika zawn dah a zumhnak hneksak a si timi ka chim la mu a nawl ngeihnak he. A rawl a ṭam tuk lio ah Satan nih kha ziah lung hi rawl a canter ko ca a ti. Kha tikah Jesuh zei ti? Ti le rawl lawng hi nunnak a si lo ee. Bawipa ka ka pa ka chung a chung paoh hi nunnak a si ti. Ka pa ka chung in a ti. Cucaah cun na nunnak hi Bawipa ka na rami si maw timi kha i hal ṭhan a hau. Ni ni kan nunnak hi Bawipa ka na rami si maw? Kan source pi hi Bawipa si maw? Kan source pi kha. Kan source pi kha. Ṭha tein ruat u mu ka dawtmi kunau na source lo ka chim hi a source pi kha na source nai palh lengmang ca dok aw na vai von lengmang cu Na sawn ai palh lengmang ca dawkaw pawngkam nih an vaivuanh khawh lengmang cu. Pawngkam nih an hninh khawh lengmang mi hi na source nai pal caah si zongah Bawipa cu pawngkam nih hnin kho lo. Bawipa lawng nih pawngkam a hninh khawh. Bawipa lawng nih pawngkam a hninh khawh. Bawipa cu pawngkam nih hnin kho lo. Kha tuak tuah u. Asia te biak hal la atu nan lungretheihnak he khan rat. Bawipa ai bochanmi an lungrethei bal lo cu a. Nan ka ti khawhmi cu kai bochan ko eh a za lo le si ko eh na ti la bak thei ve la mu a za lo le si men lai cu a za lo zong cu cohlan khawh si ko a za lo a za lo a tha a ban kan cohlan piak hna a si ni ahcun phun ka chim ra mu na nawl ngaihmi tlawm le si ko la oh na nawl ngaihmi tlawm le si ko la nawl ka ngai tuk ti na ruah lio zong hin ngaih lo khawh si cu nawl ka ngai tuk ti ruah lio hin oh ngaih lo bak khawh si Tahchunhnak ka lak ding la mu. Nanmah lung a tlin lawng i nawl nan ngeihmi kha nawl ngei si lo cu. Ka va na tang ka va tang ka dor tuk ti i na hna a tlakmi lawng a chim tik e na timi khi nawl ngei si lo cu. Nan nih kan nu le pawl cu nan lung a tlin lawng a daw nawl ngei tim ko cu lungtlin nawl ngei cu an thiam dih ho paoh nih. Pem zong a hau lo. Pennak lu zong a hau lo, Pathian fa zong a hau lo. Lungtlin hnu ahcun ho paoh ngai ko. Lungtlin lo lio ah teh nawl nan ngai maw? Lungtlin lo lio nawl ngaih cu pei nawl ngaih si ko cu. Hmuhning ai khat bak lomi cohlan kho pei nawl ngaih si ko cu. Ruahning ai khat bak lomi cohlan pei nawl ngaih si ko cu. Cucu nan nih cu nan vale nih khan nan zia nan hngalh tuk na le eh a bia kel ahcun ralpi tho sula tian phang le e e e e an ti bia le nawl kan ngai tuk ti nan ruat cu kha a si lo nan pa nawl ngai mi si kha nan pa nawl a ngaih ca khan innchung dai ko lo maw oh cucun va le uk khomi pawl kha va le uk kho pawl kha va le nawl ngai mi an si cu va le nawl ngai mi kha nawl na ngaih lo cu uktu na sung zal la Ah. Ni chinchiah maw? Nawl a ngai lomi cu uktu na sungzal ko la. Uktu na sungzal ko la. Nan cu uktu si kha nan duh tuk cu. Nawl a ngai lomi nan duh uktu si cu. Nawl a ngai lomi nan duh. Nawl a ngai lomi vialte uktu si an duh dih. A si ma lo dek. Cu zong cu thu te van ruat mu. Hruaitu si cu kan duh lo. Uktu si cu kan duh. Hruaitu sinak cu nawlngaih lawng in a ra. Uktu si dawh cu nawlngaih lo in a ra. Cucaah caan tampi ahcun nihin ah va le uk khomi kha nan di riam tuk, nan di riam tuk. Khuaruahhar si. Nan di a riam tuk. Mah khakha nan vale kha an piangthar lo tuk nain nawl an rak ngai tuk. Piangthar ve seh cun si lamang pala nga la lo foi lo. A pianthar ve lo mi khi cun thluachuah na co tak. Phundang ka chim ahcun ale talam si te ah ho na cung cuan kan duh tuk kan pa nih kan nawl ngai seh ti bak kan duh. Keimah nih nawl ngai ning timi khi cu a duh kan duh lo. Kan nu le pawl ka chim solo hi aw. Pa hi kan pianthar lo kan tha tuk cu. Kan in dawt tuk hna cu. Kan hngalh ko mi hi kan in hngalhter lo mi tam tuk cu. Nan vale hi mihrut ah kan rel hlah u. Nu cu nan zia kan hngalh cu. Tlawmpal te nan duh ning i tuah lo ah khan cun nuar nan hmang tuk caah khan a buai tukmi kan duh lo caah khan he hrial kan i zuam le kha kha e e e kan ti pengmi kha nan nan fim ve hau cu. Kha kha nan nih cun kan pa hi ka tei hi ti phunphai a si lo le kan pa zei hngal lo hei ti hrawnghrang le a si lo amah nang ka pem deuh hi tiah khin nanmah le nanmah kha cung nan i cawi sual cu. Hi dawh nan fim deuh lo nak nan fim deuh lo nak. Cucaah ka chim duhmi cu na va cu na va a si ko. Na va a si ko. Bawipa nih nangmah cungah thil pakhat kan chim lo hlah mu. Atu hin Pathian nih principle a tuah cangmi hi minung nih thlen khawh a si lo zia hi ka pemh chin lengmang kan chim hna la mu. Zahan ah ka tonmi te ka chim la. Ka fanu Laura kha ka puak. Keimah cun special bak in puak puan kai cawk ve lo mu. Oh, tha tak in ka puak ve. A hei duh lo tuk ning a si vak ning hi ṭhat tuk i ka puak mi kha. Ka dawt nih khan a thlai bak an thlai le a ṭap bak lo. Kei nih cun rem tak in sarem tak in hi seh ti hi tete bak in ka cawi ah khan a si vak ning hi ti awk ṭha lo. Ka dawt nih a thlai bak in a thlai le a ngam le ka zo in ka thin a hang. Ka zo in ka thin a hang. Ka dawt ka dawt kha ziami ma tin si hnga. Kei nih thidek mang i ṭhat tuk le rem tuk i ka buak bua a duh lo. Nang nih a thlai bak na thlai zong hin a ngam ka ti le. A ka lehmi cu ka dawt khi a ruah lo pi a chimmi khi a mak tuk min an si tawn cu. Ka dawt khi ruah ciammam te bia chimmi hmual ngei lo, ruah lo pi a chimmi hmual ngei taktak ko si. A van ka leh bak mi cu aw ka paw ai thlai lengmang le zeiti ka thlai zongah a theihthiam cu teh. A ka hngalh cu teh ti aw a ka hngalh cu teh ti. A ka hngalh. Relationship tam ca si ma kha. Pehtlaihnak a rak tam ca si cu. Cu pin ah, cu pin ah nu le nih nan thinlung nih khan dawk a dawt tuk cu fale kha. Nu le nih fale cung nan chiahmi thinlung cu pa nih kan ngei nai sai lo. Nai sai hmanh ah. Khakha Pathian tuah cangmi si a ngah lo. Khakha umnak thlen khawh si lo kha principle si cang. Principle si cang. Cucun nu kha a sa ṭhu khawh nan si lo. Mize bantuk pa felmi zong nih a ngah lo. Kha khakha pat principle Pathian tuah cangmi si. Nu sinah khan quality tam tuk a chia tam tuk a chia. Nu nan quality hi khuaruahhar a ṭha. Khuaruahhar si. Nain a quality a pemh lomi cu val teinak nan hman ko la. Val cung kan nan hman ko la quality pemh lomi pawl cu. Na quality pemhmi cu va le sersiamnak nan hman la. Va le sersiamnak ah. Cucaah cun nihin ah hin va a ukmi si cu quality pemh lomi, va le a cawisangtu, va le nun a sersiam khotu cu quality pemhmi, the principle. Pathian nih a tuah principle pemhmi kan si. Cu ve bantukin nupi le a cawisang thiamtu, nupi le a huppheng khotu pa pawl kha Pathian principle pemhmi kan si ve. Pathian sin a pemhmi pa nih cun a nupi kha a zohkhenh thiam tuk. A lungput a hmuhpiak thiam khawh, a derthawmnak a hmuhpiak thiam khawh, a chambat a hmuhpiak thiam khawh. Mah kha a derthawmmi sinah caan ṭha la lo, caan ṭha lo, a theihthiam piak i khalei ka chim si ahcun amah tu nih hmunhma a lak piak. Cung tu a cawi. Nupi le a cawisang tu kha quality pemmi, principle pemmi cun si. Va le a cawisang thiam tu kha quality pemmi cun si. Cucaah langhter ka duhmi cu Pathian nih a rak tuahmi hi mi zeihmanh let khawh a si ti lo caah nu nan quality hi nan pemh a si ahcun cuang cu Bawipa kan zaangfah a si ahcun detail deuh in kan kal te hna lai. Khakha cu nu le pa relationship chungah kha khan na pemh hmasa lawnglawng ah relationship kha a dam kho. Nun timi hi kan hman thiam tikah khin relationship amah te vai ser. Amah te vai ser. Nain kha principle chungah kan nun tikah khan relationship khi a dammi relationship a chuah khawh. Nain kha principle pi zei kan rel lo ahcun relationship a hrawh dih. Le nun hi relationship a dam lo ahcun te ko nun hi a thawtnak um ti lo. Nun hi thawtnak um ti lo. Cucaah cun kha principle nih khan relationship a damter. Cucaah Bawipa nih principle kan pekmi kha a si. Principle timi cu Bawipa thinlung rami. Kha Bawipa thinlung rami kha kan thinlung kan chiah ve tikah cun relationship ṭha tuk. Cu ve bantukin kha Pathian a chiahmi relationship ve ah pennak principle pi kha kan i put a si ahcun midang he relationship kan ser ṭhan tikah kha kan chung ummi principle an co ve. An co ve nih khan relationship va ser ṭhan thluahmah. Cucaah cun Jesuh Khrih a pumkhat sinak kha a kan pek thluahmah si. Relationship Bawipa sin kan hmuhmi relationship pi kha pakhat hnu pakhat in hei peh thluahmah ka si. Hei peh thluahmah khi. Mah kha pennak pi cu si ti kha langhter ka duh. Pennak timi cu unlimited unlimited relationship mu unlimited relationship infinity kha si. Le cucaah ka hei ti. It will be done for you. Therefore, I tell you, whatever you ask for in prayer, Thlacamnak in nan ka halmi paoh kha believe that you have received it. Ka hmuh cang tiah kha bia kha na mu. Caan tampi ahcun thla kan cam tikah zei ruangah dah ka hmuh cang tiah kan zumh khawh ti si ahcun a kan kamhmi kan hal caah a si. Nawl a ngaimi nih khan a kan kamhmi ka halnak a kan pek. Kan lai. Nawl a ngaimi cu a kan kamhmi ka halnak a kan pek. Cucaah a kan kamhmi kan hal tikah kan nawlngaihnak nih khan lunghring lo tein ka ngah cang tiah a kan zumhter khawh. Zeiruangah kamh cangmi si caah. Kamh cangmi a si caah kamh rih lomi si lo, kamh lai dingmi si lo, kamh cangmi si caah khan nawl kan ngaihnak nih khan lunghring lo tein ka ngah cang timi ka si. Nangmah duhmi hal si lo. Nangmah duhmi hal. Cucun nawl a ngaimi paohpaoh nih Pathian kha an duhmi an hal lo, Pathian duhmi an hal. Philh hlah u. Nawl a ngaimi paohpaoh nih anmah duhmi an hal bal lo. Bawipa duhmi an hal. Bawipa duhmi an hal. Ai khat nai sai lo kha ka. Cucaah nawl a ngaimi thlacamnak hi va ngai hmanh. He an duhning thil kal khawh ning caah khan thlan cam thluahmah ko la nawl ngai lo pawl cu. Asinain nawl a ngaimi pawl cu Bawipa duhning in thil a kalnak ding caah khan Bawipa thinlung an hal thluahmah ko la. Bawipa thinlung Bawipa duhnak an hal thluahmah ko la. Tahchunhnak ah Bawipa duhmi kha an duh ve la. Tahchunhnak ah dawtnak ngeih an duh lai. Ngaihthiam nun ngeih an duh lai. Toidornak nun ngeih an duh lai. Mu. Khakha vialte kha an hal cang la Bawipa kha. Zeiruang ah Bawipa nih kha kha amah nih ngeihmi cu si. Tahchunhnak ah teirul chamnak lungput hi Bawipa nih ngei lo. Cucaah teirul chamnak ding Bawipa hna cu Bawipa nan pe kho la lo. An pe kho la lo. Zeiruang ah a ngeih lomi si caah. Mi huat na duh ahcun thla na cam kho lai lo. Zeiruang ah Bawipa na ngeih lo caah. Aw ka kan thil a kal. Cucaah hi kan ti. And it will be yours. Ka ngah cang na ti si cu nangmah ta si ko e ti. Nangmah ta si ko e ti kha kha. Nangmah ta si ko. And when you stand praying, thlacam in nan rak dirnak ah khan ti, if you hold anything against anyone, mi pakhat cung ah lungfahnak na ngeih sual si ahcun forgive them so that your Father in heaven may forgive your sin. Mi pakhat na van thlacam mai nan dir tikah khan a ti. Nan nun i bih ta u na su. Na thlacamnak kha hmual ngei seh ti na duh si ahcun thlacamnak in ka hmai ka na dir tikah na thinlung i bih hmasa law. Mi na ngaihthiam lomi khat le ka chim sin na hmuh sualmi an cungah na lung a fam in sual sin ngaithiam ta. Na ngaihthiam hnu ah ka sin ah thlacam ti bak ko pa nih. Kha zong hmanh u. Ngaihthiamnak ding ah thlacam ti bak lo. Na ngaihthiam hnu ah thlacam a ti. Cucu nan khuaruah la. Ngaihthiam khawhnak ding thla thla thlacam u lo. Pathian nih hin mi ngaihthiam khawhnak ka hal u ti bak lo. Cu zong cu tu zing ah van i chap u ti ka duh. Mi ngaihthiam khawhnak ka hal u ti lo. Zei ruang ah a ti lo timi te kha kan pem a hau. Ngaihthiam cu nawlngaihnak in tuah dingmi a si. Nawlngaihnak in kalpi dingmi a si. Cucaah cun mi ngaihthiam kha nai thim hmasa hnu lawnglawng ah nai thim hmasa hnu lawnglawng ah Zeiruangah nangmah duh thimnak a um a kha Bawipa pek dingmi si lo. Mi ngaihthiam hi Bawipa pek dingmi si lo, nangmah nai thim dingmi a si. Ngaihthiam kha an fial diam cang Bawipa nih. An fial cangmi kha cu nangmah nawl a si, nangmah nawl. Ka nawl lai. An fial cangmi kha amah nawl si ti lo, nangmah nawl si cang. Cucaah cu philh lo, Bawipa nih a kan fialmi vialte hi amah nawl si ti lo, kanmah nawl si cang. Kanmah nawl si cang. Cutiang cu nan pem rih hau. Bawipa nih an fialmi vialte kha amah nawl si ti lo, kanmah nawl si cang. Cucaah ngaihthiamnak kha nai thim lawnglawng mi na ngaihthiam khawh cang la. Thiang Thlarau nih an bawm kho ti lo. Nannih cu nanmah nih ngaihthiamnak thim loin Bawipa nih ngaihthiamnak ka pe seh ti kha nan duh ning a si. Khakha a si kho lomi thil a si. Zeiruangah nangmah cu Bawipa na si lo caah Bawipa cu nangmah si lo caah na duh thimnak kha nangmah in na uk a hau. Na duh thimnak kha Bawipa na uk lo. Nangmah na uk ca pei an fial cu kha amah nih uk selaw fial hau ti lo. Bawipa nih an fialmi na zeidah langhter ti si ahcun na duh thimnak kha nangmah nih na uk ti kha langhtermi si cu. Na duh thimnak kha. Nangmah nih uk hlah law an fe lai lo cu. Cucaah hika zawn ti ah hin ngaihthiam kan van ti a thuk dang ka chim lai mu. Ngaihthiam timi cu phundang ka chim si ahcun thlarau hna an ngaihpiak si ko. Thlarau hna an ngaihpiak. Na sin i bia a rami vialte le na sin an tuahmi vialte khi thlarau hna i na ngei tik ahcun Bawipa na hmuh Bawipa na theih lai Bawipa na hmuh lai tisa hna na ngeih ahcun amah na hmuh lai amah aw na theih lai aa khat lo kan lai mu Kan tonmi le kan theihmi khi tisa hna in kan ngeih le tisa in kan zoh ahcun minung an lang. Amah, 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 amah ti si. Asinain thlarau hna kan ngeih ahcun Bawipa, Bawipa, Bawipa ti si aa khat lo. Thlarau hna in ngeih khi ngaihthiam cu si, a ngaihzia thiam cu. Cu thlarau hna in na ngeih tik ahcun Thiang Thlarau nih rian ṭuan khawh. Nain tisa hna in na ngeih ahcun Thiang Thlarau rian ṭuan kho ti lo. Zeilawng na rianṭuan khawh lo lai lai lo ti si ahcun thlarau nih cun tisa bawm kho lo, thlarau lawng bawmh khawh. Kan lai mu. Thlarau nih cun thlarau lawng a bawmh khawh. Cucaah cucaah na duh thimnak khi thlarau nih ai thimmi si ti kha langhter ka duh. Na duh thimnak hi thlarau nih thimmi cu si. Thlarau thil cu thlarau lawng nih bawmh khawh. Tisa thil cu tisa nih an kan bawmh khawh tisa mi nih. Nan thlarau thil cu thiang thlarau lawng nih a kan bawmh khawh. Cucaah cun a hnu ah physical, mental, spiritual timi kha an relationship kha thukdong kan lut ṭhan te la. Hi kan pum ah hin a biapi ciocio mi ah khan zeitindah an i pehtlaih ning si timi zong kha kan zoh ṭhan tikah kan fiang deuh tin hala. Cucaah khakha chim ka duhmi cu nihin ah the principle of faith in Pathian kha zei kan tila kan a thil ti khawhnak le a sinak bik kan zumh e ti kha langhter ka duh. Cucaah cun nihin ah na hmuhmi khi na zumhmi nih kan lai mu na hmuh dingmi khi na zumh ning na zumh ning nih bia khiah e ti kha langhter ka duh. Cucaah cun na zumhmi lawng na hmuh khawh la, na co khawh la. Na zumh lo in co kho la lo. Na zumhmi lawng na co khawh lai. Philh hlah mu. Na zumh lomi na co kho lai lo. Na zumhmi lawng co kho lai. Cucaah cun kum 12 thi a chuakmi nu nih Jesuh a fuh tikah Jesuh a fuh tikah Jesuh nih a chimmi te kha zoh hmanh na zumhnak nih an damter cang ti. Na zumhnak nih ti cang kha ka thil ti khawh te bak lo. Na zumhnak nih an damter timi cu Jesuh thil ti khawhnak kha a zumh. Jesuh thil ti khawhnak a zumhmi nih kha a coter. Ka chim duhmi cu na zumhmi lawng na co lai ee ti kha chim ka duhmi a si. Na zumhmi lawng na co la Bawipa sin in. Bawipa sin cun zumhmi lawng co khawh a si ti zong kha rak chinchiah u. Zumhmi lawng co khawh a si, zumh lomi co khawh a si lo. Zumh lomi co khawh a si lo. Cutluk cu pi. Cucaah cun bia a kan kammi vialte hi na zumhmi lawng in co khawh si ee ti kha langhter ka duh. Cucaah cun hika hin principle palinak kan van chim lai mu. The fourth principles i thlaici tuh le zun. Tuhmi na zun lai timi kha the principle of seed time and harvest. The principle of seed time timi cu thlaiti cuh caan le zun caan. Hika zawn tiah ka van langhter duhmi cu a tuh lei cu i thim khawh a si nain a zun le i thim khawh a si lo. Kan non lai. Cucaah cun seed time is more important than harvest time. A tuh lei hi a zun lei nak a biapi deuh. A biapi deuh. Cucaah cun na tuhmi na zun lai timi cu pennak principle a si e ti kha langhter ka duh. Pathian pennak ahcun tuhmi zun bak a si. Tuhmi zun bak a si. Cucaah minung tampi hi nawlngaih a pemh lo i zumhnak lawng a kalmi cu zumhnak lawng kalmi cu tuhmi zun an cohlang kho lo. Tuhmi zun cohlang. Cu cun tuhmi zun an cohlan khawh lo caah nihin an ton piannak vialte hi chuahnak lam an ngei lo. Kha ṭha ngai mu. Nihin i atu man a zun cuahmah pawl hi tu man zun kha an cohlan duh lo caah chuahnak lam an ngei lo. Chuahnak lam an ngei lo. Cucaah tu man zun a pemhmi lawnglawng nih hin chuahnak lam an ngei. An harsatnak chungin chuahnak lam an tu man zun a pemhmi lawng nih khan chuahnak lam an ngei. Kha ka chim la zei ruangah. Cucaah minung tampi cu atu man ka zun timi kha a cohlan duh lo caah a sualnak a ngaichih duh lo. Nawl a ngaih lomi vialte aa ngaichih duh lo. Aa ngaichih lo caah khan sual phun a ka chim si ahcun kha harnak in luatnak lam um ti lo. Ngaichih loin luatnak lam um lo. Ngaichih lawnglawng in luatnak lam a um. Cucaah ka tu man ka zun ti a cohlang duh lomi cu an nun kha an ṭhinh duh lo caah mu an nawl ngeih lonak nun kha an pehzulh caah khan an pehzulh caah khan Phundang chim si ahcun cu harnak tu kha ai cham chin lengmang, ai chap chin lengmang. Harnak chung an chuak kho ti lo. Ha. Cu ca ca cu ka lak la tu a zu a ding mi nih khan a dam lo. A zawt tik a zu ka din caah ka zawt mi si ti kha cohlan duh lo si ahcun keimah nih ka din mi ruang te ah ka zawt mi si ti kha cohlan lo i Bawipa na tuah mi si ko ti sual si ah khan cu a din thawn a thi ko la. Chuah ti la lo. Luatnak um ti la lo. Tahchunhnak ah atu zong kha ka duhmi paoh ka ei caah ka dam lo, ka duhmi rawl paoh ka ei caah ka dam lo ti kha na cohlan duh lo i amah ten cacang ko na ti sual si ah khan cun na ei thluahmah na thi te ko la. Na ei pengmi kha. Cucun ka tuh man ka zun timi na pem lawnglawng ah kha na zunmi chung chuahnak lam a um. Ka nolh lai. Ka tuh man ka zun timi na cohlan lawnglawng ka ka kingdom principle bak si. Kingdom principle bak. Pathian pennak i nun khat ka chim si ahcun Pathian pennak i a hmun zungzalmi biakhiahnak a si. Cucu ai thleng ti lo. Kha si ahcun Pathian bia ka ni ah kan zoh lai mu. Cu ka ti kan zoh pakhatnak ahcun Genesis a ngan paruk a hme 22 ah khan kan van zoh te lai mu. Genesis Genesis a ngan pariat a hme 22. Genesis a ngan pariat a hme 22. Tu man zun hi a um le um lo ka hnih ah ka langhter la. Ka hnih ah. Genesis a ngan pahnih a hme 22 ah khan as long as The earth endures. Hi vawlei a hmun chung paoh cu a ti. As long as the earth endures. Hi vawlei a hmun chung paoh cu ti seed time tu caan a um lai ee ti. And harvest zun caan a um lai ee ti bak ko. Hi vawlei a hmun chung paoh ti atu te vawlei hmun ko lo maw? Ha. Atu hi ka i Bawipa nih a chimmi vawlei hi hi lio i a chimmi vawlei hi atu zong ah kan hmanmi vawlei si. Cucaah cun hi vawlei a um chung paoh cu tu caan a um lai i zun caan a um hrimhrim lai tiah a bia a let bal lomi Pathian nih bia a kam. Bia a kam. Hodah biakam nan hngal maw? Hihi Noah le a chungkhar Bawipa a nawl ngaimi a kauhmi hna si. Kha. Cucaah cun ni hin Bawipa nawlngaihnak chung kar kan hlan tik ah hin tuhmi zun um lai ti philh hlah u. The kingdom of God. Pathian pennak chungah cun tuh man zun bak si ko. Tuh man zun bak si ko. Hitin ka chim ta la mu. Tuh man zun nih hin kan nunnak a himter tin ka chim la. Tuh man zunnak nih hin nunnak a himter. Cucaah tuu man zun a um lo a timi cu an nunnak an hrawh dih, an himter kho lo. Nihin ah kan tumi zun hlah usih law kan rawk dih la. Nan zum zum lo dek. Kan tu man hi zun hlah usih law kan thi dih cikcek la. Kan tu man kan zun lengmang caah kan nun kan rem manh. Tu man zunnak nih hin nun tam tuk a kan cawnpiak. Tu man zun ralrinnak kan pek. Tu man zun nun a kan pemhter. Tu man zunnak nih sualnak a kan hmuhter. Palnak a kan hngalhter. Tu man zunnak nih hin kan nunnak kha a peh. Tu man zunnak kan nunnak kha a himter. Philh hlah u. Tu man zun khi i fahsak hlah u. I lawm u. Minung tampi cu tu man zun kan kan i fahsak. Kan i fahsak. Tu man zun aa fahsak mi hi nawl ngai tuk nan lo cu. Tu man zun fahsak hi a mak ngaingai mi si cu. Nan chim ngam lo cu. Kan tu man te ka zun ko e nan ti duh bak lo cu. A ṭhatnak lei paoh nan duh le a chiat lei paoh nan duh ti lo. A ti zong ah ka fa nawl ngai lo tuk e na timi kha ka tu man ka zun tu duh bak lo. Amah si ko e na ti cu kha. Amah si ko. Amah chim ngai lo hrimhrim na ti cu. Keimah tu mi te ka zun ti duh bak lo cu kha. Nai un khan duh bak lo cu. Cucaah tu man zun cohlang duh lomi cu an fale kha an mawhchiat zungzal hna le An vale kha an mawhchiat zungzal hna le an nupi le kha an mawhchiat zungzal hna le kha kan nu le pawl kan chim hna lai mu. Atu na va kha nai tlakmi te Bawipa nan pekmi si nai tlakmi te. Va zai len duh hlah nai tlakmi te. Zu a ding ciahmah mi te an pekmi te kha nai tlakmi te. Sakalo maw? Amah duh poah a tlong leng ciahmah mi te na, na, na ngeihmi kha nai tlakmi te. Oh. Nawl a ngai bak mi rak si law kha bantuk khan na va lem la lo. Oh. Nan vai thawh lama kha keimah nih ka phut mi te ka pek mi si ko ti nan pem ti lo le hi pa cel ngel hi a ka pek kan hei ti. Amah nih khan hi nu cel kan ti ve men la chim awk ṭha lo. Hi nu cel ngel an ti ve men la minung hi mah le mah hi a ṭha bak ai hmumi kan si cu. Midang nakin keimah ka ṭha deuh timi cu Adam zia bak si. Evi zia bak si. Oh. Atu na vapa leng kha aho khi mi nei hmuh ti hnga? Na vapa hlei hlei ah na nupi hlei hlei ah aho na hmuh ti hnga? Kei cu ka nupi nak a ṭha deuh ding ka hmuhmi hi ka ka thawk na phan lo. Ka ruahnak na phan kho lo. Ma ka zoh ka not ka zoh lemang le a ṭhat ning hi ti awk ṭha ti lo ka chim thiam lo ka hmurka nih. A ṭhat tuknak cu khat a um nan thei maw? Amah um lo, Bawipa pekmi sinak ah. Bawipa pekmi a sinak ah a ṭhat tuknak a um. A ṭhat tuknak a um. Zeiruang ah kaa tlakmi te. Keimah nun he aa tlakmi te kha a ka pek Bawipa nih. Ha. Cucu a ṭhatnak cu si. A minung a um lo cu nan pem la lo mu. Minung tampi cu nun tai nun kal cu. A si lo. Nangmah nun he aa tlakmi te kha an pek. Bawipa nih khatiang na pem ahcun na va kha ṭha bik si ko la na nupi ṭha bik si ko la kha kha pem lo i cuai na thlai sual si ah khan cun midang va he cuai thlai sual si ah khan cun na lo cikcek na lo cikcek na lungthli ten eh kan pa nak khi pa khi ba si deuh solo timi khi za kha pumpi hman ai a ka deuh ne ti ṭhan ko la an deuh thluahmah la cucaah cun va le a lung a tling lomi cu vawlei cung pa nih na lung an tong ti hna lo nu na ṭhit hau Nu na va thau ka thei ve lo. Ṭhit cu sang ca ca khan nu cu nu cu ṭhit a hau lo vat ka lo ca khan ṭhit hau. Mah le nupi an lungtling lomi zong kha vawlei cung nun lung a tong ti hna lo. A dang an um lo. A dang an um lo. Johan pa na chimmi ka lungtling ngaimi cu ani khi biachim thiam ko. Ka nupi cu duh lo ṭha lo ee. Vawlei cungah khan Bawipa nih van kan zoh hi tete van cawi le van ka pekmi si le a ti le a van acting van piah khan a thiam kho tuk la. Pathian ca cun hngerh te bantuk si ko cu a kan zoh dih ko le e hi ka pa ca hin cun mah nu te ai tlak la ti te van kan thiam piak mi si ti. A van kan fon ai tlak mi te khi ai tlak mi te khi a van kan fon ton. Tahchunhnak ah ka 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 thei ve ka hngal ve ka fim ve a timi nu pawl caah khan cun eh a thinlung a dammi nawl a ngaimi te khuaruat kho ha lo pa te ka pek ah hin a uk khawh la. A uk khawh lo cun si vang ti hngalh lo ka te kan pek. Na duh paoh rian na fial khawhmi khi oh. Cucaah cun duh paoh rian fual khawhmi nan duh si ahcun santlai lo na va thau ko la. Oh. Cucaah cun khakhan ai tlakmi te si ko ee ti kha langhter ka duhmi si. Cucaah cun ka langhter duhmi cu Bawipa nih hin kan tu man kan zunter ee kan tu man kan zunter mi hi nun kan pemhnak ding caah a si. A khi taktak cu. Kan nolh lai mu. Kan tu man kan zunmi hi nun kan pemhnak ding caah a si. I fahsak hlah u, i fahsak hlah u, i lawm u, i lawm u, i lawm u ti ka duh. Kan nolh lai mu. Na tu man na zunmi hi i lawm, i lawm. Bawipa dawtnak a si. Bawipa ṭhatnak a si. Bawipa velngeihnak a si. Minung tampi nih kan pemh lo. Minung tampi nih kan pemh lo. Kan i fahsak. Kan i fahsak. Na tu man na zumi Bawipa nih an dawt tuk caah a si. Zeiruangah thiter an siang lo, nunter an duh caah a si. Rawh an siang lo, himter an duh caah a si. Donghter an duh lo, hmunter an duh caah a si. Cucu kan pemh hoi lo cu. Cucu Pathian ṭhatnak lawngte tu man zun cu Pathian ṭhatnak a si ti kha van langhter ka duh. Cucaah hi kan ti as long as the earth endures, seed time and harvest time will be there. A um zungzal ko lai e. Ti kha a si ahcun biakam thar ah kan van kau te lai mu. Biakam thar ahcun Galati a ngan paruk a me pasarih kan zoh tikah kan hmuh khawhmi pakhat te um. Galati a ngan paruk a me pasarih ah khan do not deceived nangmah le nangmah kha i hleng hlah a ti. God cannot be mocked. Pathian cu an deh kho lai lo ee a ti. Mah le mah i hlen cu Pathian deh a si ti kha a fiang. Mah le mah len hngal maw? Si lo ning in nun, chunglei sining in nun lo, chunglei sining in nun lo kha mah le mah hlen cu si. Chunglei in mi huat tuk ko zong i a daw bantuk te umter. Mah le mah hlen. Do not deceived. Do not be deceived. Nanmah le nanmah hleng hlah u. God cannot be mocked. Pathian cu zomhtaih khawh si lai lo. Pathian cu nihsawh khawh si lai lo. Ruangah Pathian cu hlen khawh si lo tinak. Pathian cu dehcawh khawh si lo ee tinak. A man reaps. Mi nih a zun bak lai ti. What he sows. A tumi kha a zun bak lai ti ko. Mi nih mi nih a tumi cu a zun hrimhrim lai. Whoever sows a tumi paoh to please their flesh. An taksa duhnak, an taksa nuamhnak ah thlaici a tumi paoh cu from the flesh will reap destruction. Cu taksa duhnak nih cun rawhnak a phanhpi lai ti. Rawhnak a phanhpi lai ti. Rawhnak phan lai. Whoever sows to please the spirit thlarau ah a tumi nih cun chim duhmi cu Bawipa he pehtlaihnak ah tinak Bawipa ah a duhnak a chiami cu Bawipa duhnak a duhnak a sitermi nih cun whoever sows please the spirit thlarau kha a lawmhter lai ee ti. From the spirit it will reap eternal life. Cu thiang thlarau nih cun zei bantuk dah a zunter lai? Zungzal nunnak kha a zunter lai ti. Hika zawn hi zungzal nunnak timi hi nan pemnak ding caah a tawifiannak in Khrih nun a si ti kha chim ka duh. Zei ruangah hi bia ka chim ta? Khrih nun kan timi cu vanram ca a si lo. Zeizong ca a si. Vawlei ca zong a si i vanram ca zong a si i zeizong za ca a si. Zei ruangah cu bia ka chim? Zungzal nunnak kan ti poah ah Laimi tampi nih vanram kan cuan colh. A si lo. Zungzal nunnak cu atu aa thawk cang. Zei ruangah zungzal nunnak cu vanram a um lo. Jesuh a um. Zungzal cu vanram a um lo. Thiang Thlarau a um. Zungzalnak cu vanram um lo, Pa Pathian a um. Pa Pathian cu vanram ah lawng a um lo, vawlei zong a um. Khakha nan pem ahcun hmual a ngei. Vanram cu a area pakhat te lawng si. A area a hmunhma pakhat te lawng si. Vawlei cu a hmunhma pakhat te lawng si. Cucaah cun Pathian nih cu van zong a um i vawlei zong a um. Vawlei zong a um. Cucun a ningpin Bawipa ta a si. Laimi tampi cu vanram lawng Pathian kan pek le vawlei kha Pathian kan pe ti lo. Vawlei cu kanmah duhnak um kanmah duh ning in nung ding kan ruah vawlei ahcun vanram tu ah khin Pathian duh ning in nung ding kan ruah cang. Mah kha kan ngan dihmi cu si. Zei ruangah? The principle of lordship kan pem lo ruangah. The principle of lordship pemmi nih cun van le vawlei he Bawipa ta a si. Bawipa ṭhawnnak nih uk dih. Bawipa thil ti khawhnak nih uk dih timi kan pemh caah cu kan pemhnak nih cun zeidah si zungzal nunnak zong hi vanram ah ummi si lo, vawlei ummi si lo, Bawipa ummi si timi kan pemh chih. Cucaah cun nun kha vawlei zong a hmual ngei i vanram zong a hmual a ngei. Kannih cu vanram phan kan biapi ti lo. A caan phan tikah a caan a phanh Bawipa timing ah a kal ding a phan te dingmi kan si. Phan kha zuan hnawh a hau lo. A caan a phan te tik amah tein kal te dingmi. It will happen. A biapi mi cu atu lio kan nunnak ah hi vawlei a kan thlah hnawh chanmi nangmah le keimah hmang in hi principle chungah Pa nih a sunparnak langhter khawhnak ding kha biapi mi si. Cucaah Pathian nih principle a kan pekmi cu amah sunparnak caah a si ti kha langhter ka duh. The purpose of life, the purpose of life timi nunnak a sullam taktak hmual a ngeihtertu cu hi principle pi a si ee ti kha langhter ka duhmi a si. Cucaah tuhman zun timi hi kan nun himnak ding caah tuahmi si ee i fahsak hlah u ti kha langhter ka duh. Cucaah cun na tuhman a zunmi kha i lawm. Cun ka zawn tik chim cang lai mu. The future is hidden in your seed. Atu na tuhmi ah hin hmailei ai thup dih. E cin kan u. Atu i na tuhmi hi na hmailei cu si. Hmailei timi cu atu na tuhmi ka si ti kha langhter ka duh. The future is hidden within your seed. Na thlaici ah khan hmailei na theitlai ding kha a lang. Na tuh lomi i ruahchan lai ci. Na tuhmi lawng i ruahchan. Kha kan lai mu. Na tuh lomi naa ruahchan kho lo. Na tuhmi lawng naa ruahchan kho. Bawipa nawlngaihnak in na tuh si ahcun nawlngaihnak thluachuah naa ruahchan kho. A si nih a bia bia kan hal la. Nihin ah nawl ngaih lo nai thim caah zei ruang dah nawl ngaih lo nih a chuahpimi theitlai na duh lo. Kha. Tuak tuah u. Nihin ni nawl ngaih lo nai thim bu da ko nawl ngaimi theitlai tai duh ve cu. How is it possible? In na si kho lai. Cucaah philh lo ding future a ra lai dingmi paohpaoh cu nihin kan tuhmi chungah ai thup. Kan nolh lai. A ra lai dingmi paohpaoh cu nihin kan tuhmi chungah ai thup. Ai thup. The future is hidden within your seed. In your seed. Na thei na, na tuhmi ah khan na future ai thup ee ti kha langhter ka duh. Cucaah cun atu i ka van chimmi principle palinak tiang kha tuchun cu si rih selaw ka bia ka van fun si ahcun nihin ah Bawipa na kan zaangfah i zumhnak cu Pathian kha a sinak pi kha zumh i bochan. Cu Pathian pennak chungah cun Bawipa nih duhthimnak a kan pek caah cu duhthimnak hmangin kan tuhmi kan zun cio hna i cu tuhmi zunnak nih cun nun kha a kan fianter. Tuhmi zunnak nih khan nun a kan fianter. Nun a kan fianter. Tuhmi zun um hlah selaw cu ni na hin nun kan i hmu kho lai lo. Kan nun kan himter kho lai lo. Tuhman zunnak nih khuaruahhar in nun hi thluachuah coter ee ti kha ka biadonghnak ah van langhter ka duhmi si. Bawipa na bia kan zate thluachuah pek zong ca kan Pathian min thangṭha ko seh.